Cordial saludo. Mi nombre es María Camila Daza Rincón. Soy del programa de Zootecnia. El día de hoy les vengo a explicar mi trabajo sobre fundamentos de la morfofisiología en producción animal. Introducción. Es el estudio de los organismos vivos. En la producción animal, los fundamentos de la morfofisiología son esenciales, ya que permiten entender cómo los sistemas tanto anatómicos como fisiológicos de los animales se relacionan con la productividad, el bienestar y la eficiencia. Objetivos. Estudiar la autonomía de los animales, analizar los sistemas, promover el bienestar animal a través del conocimiento fisiológico, seleccionar genéticamente a los animales, sostenibilidad de la producción animal y adaptación de los animales a los diferentes factores ambientales. Enunciar y definir 10 términos usados en anatomía animal. Anatomía, estudio de la estructura de los organismos. Fisiología, estudio de las funciones de las estructuras biológicas. Homeostasis, mantenimiento de un ambiente interno estable en un organismo. Osteología, estudio de los huesos y del esqueleto. Sistema, conjunto de órganos que contribuye a realizar una función común. Órgano, estructura que realiza una función específica en el cuerpo. Músculo, tejido especializado para la contracción y movimiento. Nervio, tejido que transmite impulsos eléctricos para la comunicación interna del cuerpo. Craneal, hacia la parte delantera del cuerpo. Caudal, hacia la parte trasera del cuerpo. Describe 5 planos topográficos. Plano sagital. Es una división real o imaginaria que se realiza pasando a través de la cabeza, cuello y tronco del animal. Plano craneal y caudal, todo lo que va dirigido hacia adelante y hacia atrás. Plano dorsal, es todo lo que va dirigido hacia arriba. Plano ventral, todo lo que va dirigido hacia abajo. Plano medial, lo que se acerca a la línea media. Describe 5 direcciones anatómicas. Rostral, posición de las estructuras dispuestas a lo largo del eje longitudinal de la cabeza más cerca al vértice de la nariz. Dorsal, se sitúa hacia el lomo en el tronco o por extensión hacia la superficie correspondiente hacia la cabeza o cola. Ventral, se sitúa hacia el vientre o hacia la superficie correspondiente hacia la cabeza o la cola. Caudal, dirigido o relativamente más cercano a la cola. Craneal, dirigido o relativamente más próximo a la cabeza. Término utilizado con relación hacia el cuello o tronco. Enunciar y definir 10 nombres del exterior de cada especie, así: bovinos, equinos, porcinos y ovinos. Bovinos, morro, situada entre las dos fosas nasales, presenta aspecto rectangular, húmeda en animales sanos, seca en febriles. Sirve para la identificación ya que hay varios tipos de impresiones del morro. Frente, tiene como base ósea las parietales, frontales, nasales y una pequeña porción de los lagrimales, cigomáticos y la mayor parte de los maxilares. Orejas, tienen como base el cartílago auricular y como límites la frente, nuca y región parotidea. Testus, en las razas astadas es horizontal, con un pequeño saliente, mucho más pronunciado en las razas acornes o mochas. Dorso, limita con la cruz, lomo y costillares. Lomo, limita con el dorso, grupa, cadera, flanco. La base ósea son las vértebras lumbares cuyas apófisis transversas están cubiertas por los músculos ileoespinales. Cruz, comprendida entre cuello y dorso. Pecho, comprendido entre cuello, cinchera y encuentros. Tiene como base ósea la extremidad anterior del esternón. Está separado de los antebrazos por las axilas. Cola, cuelga en la parte posterior del tronco, cubriendo el periné. Pezuña, recubrimiento córneo de los dedos de la vaca. Equinos, crin,
Pelo largo y grueso que crece en el cuello, hollares, orificios nasales. Corvejón. Se ubica entre la pierna y la caña. Es muy importante porque su base es la articulación del tarso. Tupe. Mechón del pelo que nace en la testus, entre las orejas y cae en la frente. Casco. Estructura córnea que protege las patas. Corona. Se localiza entre la cuartilla y el casco. Nutre y forma la uña o muralla del casco. Cerneja. Mechón de pelo que tienen sus patas. Espejuelo. Antiguos dedos que se fueron perdiendo durante la evolución de las extremidades del caballo. Ganacho. Parte inferior de la mandíbula. Porcinos. Hocico. Modificación del vértice de la nariz y el labio superior. Papada. Pliegue de piel que cuelga bajo el cuello y pecho. Pezones. Protuberancias por donde sale la leche. Dedo accesorio. Corresponde al dedo 2 y 5 rudimentarios. Paleta. Región del hombro y parte superior de la pata delantera. Espinazo. Hueso que va desde la columna hasta la cola. Pernil. Conjunto formado por media grupa, muslo, nalga, pierna y garrón. Orejas. Canal auditivo grandes y con las puntas caídas. Pelo. Pelo grueso que recubre todo el cuerpo. Pezuñas. Recubrimiento córneo de los dedos de las patas. Ovinos. Lana. Es un particular revestimiento piloso propio de los ovinos. Ubres. Glándula mamaria. Cabeza. Tiene una sección triangular. Vellón. Es la producción lanosa y pilosa del ovino, lo protege del exterior. Punta de nariz. Similar al del ovino, con una hendidura, perdón, similar a la del bovino, con una hendidura que incluye al lado superior. Cuernos. En esta especie su presencia es inconstante. Corona. Surco sagital medio que se continúa con el interdigital en los ovinos y caprinos. Desemboca el canal biflexo proveniente de la glándula sebácea. Papada. Pliegue longitudinal de la piel en el borde traqueal del cuello. Corbata. Presencia de pliegues transversales al cuello cubiertos de lana. Escribir y describir cada uno de los tejidos animales. Tejido epitelial. Células estrechamente unidas que tapizan las superficies corporales, tanto internas como externas, y se agrupan para formar glándulas. Tejido muscular. Responsable del movimiento de los organismos y sus órganos. Tejido conectivo. Almacena grasa, ayuda a mover nutrientes y otras sustancias entre tejidos y órganos. Tejido hematopoyético, responsable de la producción de células sanguíneas. Tejido nervioso, células especializadas en procesar información del medio externo e interno. Tejido óseo, tejido que da fuerza y estructura a los huesos. Tejido adiposo, es considerado como un anexo útil que genera protección, calor y energía. Tejido linfático, es una parte del sistema inmunitario que ayuda a proteger el cuerpo de infecciones y enfermedades. Tejido endocrino, es una glándula de secreción interna que libera sus hormonas a los capilares que impregnan el tejido. Tejido sanguíneo, son células sanguíneas que se encargan de transportar oxígeno, nutrientes, hormonas y también ayudan en el sistema inmunitario. Nombrar y explicar para cada caso la utilidad en producción animal. Tejido epitelial. Utilidad. Es fundamental en la producción animal por su función de protección física, intercambio de nutrientes y gases, producción de secreciones, función inmunológica, cicatrización y regeneración y producción de leche. Tejido muscular. Utilidad. Es fundamental en la producción animal por su función de producción de carne, movimiento y locomoción, reproducción y productividad, sistemas de trabajo animal, salud, bienestar animal y conversiones alimenticias eficientes. Tejido conectivo.
Utilidad. Es fundamental en la producción animal debido a su papel estructural y funcional en el organismo. Su función es sostenimiento y estructura corporal, desempeño locomotor, producción de carne, transporte de nutrientes, defensas del cuerpo, alimentación de energía, cicatrización, regeneración y soporte en sistemas de producción. Tejido hematopoyético. Utilidad. Es fundamental en la producción animal debido a su papel en la producción de células sanguíneas. Su función es producción de glóbulos rojos y blancos, producción de plaquetas, nutrición, crecimiento óptimo, sistemas reproductivos saludables, adaptación a condiciones de estrés y producción de inmunoglobinas y anticuerpos. Tejido adiposo. Utilidad. Es fundamental en la producción animal por su función de almacenamiento de energía, aislamiento térmico, protección, calidad de la carne, producción de leche, metabolismo, eficiencia alimenticia, reproducción, fertilidad, bienestar, salud, adaptación al manejo y al ambiente. Tejido linfático. Utilidad. Es fundamental en la producción animal ya que protege a los animales de enfermedades e infecciones. Tejido endocrino. Utilidad. Es fundamental en la producción animal por su función de regulación del crecimiento y desarrollo. Tejido sanguíneo. Utilidad. Es fundamental en la producción animal por su función de transporte de nutrientes. Tejido nervioso. Utilidad. Es fundamental en la producción animal ya que desempeña todas las funciones corporales. Tejido óseo. Utilidad. Es fundamental en la producción animal por su función de soporte estructural y locomoción. Definir 5 medidas zoométricas que se use en un bovino, equino y porcino. Bovino. Altura de la cruz. Desde el piso hasta la región de la cruz. Longitud corporal. En una escala donde 1 es un animal emacionado y 5 o 9, dependiendo de la escala, es un animal obeso. Perímetro de tórax. Se mide por detrás de la espalda. Largo total. Desde el encuentro hasta la punta de caderas. Largo de la cabeza desde la parte media del testus hasta el comienzo de la mucosa del morro. Equino. Alto de la cruz. Desde el piso hasta la región de la cruz. Perímetro de tórax. Se mide por detrás de la espalda. Largo de cabeza. Se mide desde la parte más elevada de la nuca hasta la punta del hocico. Ancho de pecho. Se mide en la altura desde el punto de inserción del cuello hasta las interaxilas. La anchura equivale al diámetro horizontal que se toma desde los encuentros. Longitud de la espalda. Se mide desde la punta de la cruz al encuentro. Porcino. Altura de la cruz. Distancia vertical. Medida desde el suelo hasta el punto más alto de la cruz. Perímetro de tórax. Desde la parte más declive de la base de la cruz, pasando por la base ventral del esternón como base de la cruz. Peso vivo. Porcinos adultos pueden llegar a medir entre 80 a 120 kilogramos. En machos y en hembras entre 70 a 80 kilogramos. Longitud de la cabeza. Se determina desde la protuberancia occipital o región de la nuca hasta la punta del hocico. Conclusión. Proporcionar una comprensión de cómo la anatomía y la fisiología de los animales de producción se relacionan con la productividad, el bienestar, la adaptación al entorno y sus sistemas. Muchas gracias.